Strauka ten rana niðurá. Við erum hérna að rannsaka þetta. Klukkan er 6 akkurat. Við erum hérna ökla djúpt vatn og rosalega flott. Einn Helsingi er komið hérna niður steinlá. Eins og er búið að vera rosalega rólegt og við erum búin að dotta hérna bara. Þetta er heldur flottur staður hérna. Þetta var vatn sem ég sjá hérna beint fyrir framan. Þetta er bara ökla djúpt og mörg spor, mikið af sporum hérna í botninum. Greinlegt að hér hefur verið þó nokkuð að gæs hérna. Það er gríðarlega fallegt veður. Sjáðu hérna jökulinn hvernig hann blasir við manni hérna. Gríðarlega fallegt. Búið að lægja þess núna um kvöldinu. Þetta lítur vel út. Á vonandi að við fáum eitthvað hérna. Við fáum eitthvað öndinga eða eitthvað fljúgandi fiður.